no tuaj yuav xov tooj na. Cov no yog cov xov tooj Vivo na. Là nhiều người xem nhá. Tooj mas los no, los tau no. Leej twg yuav xov tooj ces los no lawm. Tej no kuj zoo kawg nkaus thiab na, leej twg muaj, leej twg tuaj yuav los kuj tuaj yuav thiab na, zoo kawg nkaus li thiab. Cov xov tooj ncib me tseev no kuj xim kawg nkaus thiab. Na, yuav xov tooj kuv na, muaj pheej yig na, Bluetooth muag na, Vivo, Oppo na, 2 triệu tawm na, 3 triệu tawm na. Yuav ib lub taag ib lub na, koj saib lub twg, li tsab triệu. Koj mus los kab los saib, saib nyiam lub twg yuav mas. Yuav mas qua khuyến mại ib bộ cọc na, Vivo na. Tiag yog. Qhov 2 triệu 300 txhiab. Ntxig yog. Na, koj yuav ob lub na. Yuav ob lub yog. Quang Hải na, mobile na, muag xov tooj na, rau luag na, loa na, TV na, tau thwb na, thwb li cas muag na, ua nroo na. Tus no yuav ob lub na, lub xov tooj me me muag na, tau heev lub kaub, lub dab tsi muag na, tiag, trả góp na, 0% na, Quang Hải na.